Amigos, pues, ¿qué les digo? Estamos desde Huajuapan de León, Oaxaca. Ahí viene la calenda que va para el Festival del Mole de Caderas. Es de esta manera que se da apertura a esta temporada gastronómica tan rica de acá de Huajuapan de León, Oaxaca, de la Mixteca, amigos. Pues nada, ¿qué les digo? Los dejamos con el guateque, la bulla, y que vean el contenido que vamos a estar compartiendo. Hola, que vamos a estar compartiendo estos días de festival. Ahí viene el buen amigo Ranón, al 100. El buen amigo Abraham, allá anda, al 100. Y miren nada más la bandita, puro ruido bueno, Banda La Caleña, amigos. Nada más, Banda La Caleña. Al 100 con la banda. Y los tiliches, hombre, puro guateque aquí en la Mixteca. Está la marmota, amigos. ¿Y a dónde vamos? Pues vamos a ir al festival, ¿verdad? ¿Cuántos colores, amigos? ¡Qué chulada esto! ¡Aire, los tiliches! Los tiliches de Putla, pero estos son acá de Huajuapan, Aló para todos los amigos de Putla y para el buen amigo Pepe Velázquez que anda por esos rumbos. Y hay algo que me gusta, amigos, es la música de banda. Para mí la música de banda es el corazón de todas las fiestas en Oaxaca y en la Mixteca. Sin música de banda no puede haber una calenda. Sin música de banda no puede haber un entierro. Sin música de banda no puede haber nada, amigos. Y miren estos colores tan bonitos. No, hombre, chulada de colores nada más. Estamos aquí en el Parque de Aviación, amigos. Desde Huajuapan de León, Oaxaca. Así suena Banda Caleña, amigos. Ahí nada más quedó.